האלט מיר דא דף קד עמוד ב', מען גייט אנהייבן די נייע פרק, מען האט בערך פינף מינוט צו לערנען, מ'וועט זען וויפיל מען קען אריינכאפן, היום ארבעה ועשרים יום, ארבעה ועשרים יום שהם, שלושה שבועות ו. נישט חמשה, עס קען נישט זיין חמשה, ושלושה ימים לעומר, נאכאמאל. וואו דרייסטו א קאפ? היום ארבעה ועשרים יום שהם, שלושה שבועות ושלושה ימים לעומר. Exactly. זאגט די הייליגע משנה, מ'הייבט אן א נייע פרק, הרי עלי עשרון, איינער זאגט איך גיי ברענגען אן עשרון, יביא אחד, זאל ברענגען איין עשרון, אזוי ווי געזאגט, עשרונות, איך גיי ברענגען א מנחה פון צוויי עשרונות, יביא שניים. פירשתי, איך האב געזאגט וויפיל איך גיי ברענגען אבער ואיני יודע מה פירשתי, איך האב פארגעסן וויפיל איך האב געזאגט איך גיי ברענגען, יביא שישים עשרון וואס דאס איז די max. הרי עלי מנחה, יביא איזה שיעור, ס'איז דא פינף מיני מנחות, רבי יהודה אומר יביא מנחת הסולת, שהיא מיוחדת שבמנחות, דאס איז די special, דאס איז די standard מנחה. Okay, מנחה או מן המנחה, okay, ער האט געזאגט הרי עלי מנחה, מן המנחה, יא, ער האט געזאגט מן המנחה, נאכאמאל וואס האט ער געזאגט פריער? פריער האט ער אויך געזאגט הרי עלי מנחה. ער זאגט הרי עלי מנחה פריער? ניין, נאכדעם. יביא איזה שיעור די הלכה. פיין. רבי יהודה האלט מנחת הסולת. Okay, מנחה או מן המנחה יביא אחת. אה, אין הכי נמי. Okay, ס'גייט צוריק, ס'איז מסביר. ער זאגט מנחה, אדער ער זאגט לאמיר זאגן איך גיי ברענגען א מחבת, ברענגט ער איין מחבת איין מנחה. מנחות או מן מנחות יביא שתיים, פירשתי ואיני יודע איזה מהן פירשתי יביא חמשתן. איז דעמאלטס דארף ער ברענגן אלע פינף, ווייל ער האט דאך געזאגט א מין, און ער האט פארגעסן וועלכע מין, און ממילא דארף ער יעצט ברענגען אלע פינף. פירשתי מנחה של עשרונים, איך האב איך האב מפרש געווען א געוויסע מנחה, אבער נישט פון איין עשרון, פון מער ווי איין עשרון, ואיני יודע כמה פירשתי, יביא שישים עשרון, זיי ברענגן זעכציג עשרון, רבי אומר יביא מנחות של עשרונות מאחד ועד שישים. דאס איז געוואלדיג. דער מענטש דא האט געזאגט, דער מענטש האט געזאגט אזוי, איך האב געזאגט איך גיי ברענגען א מנחה פון עשרונות, דהיינו מער פון איין עשרון, און איך האב מפרש געווען וועלכע אויכעט, אבער איך האב פארגעסן ווי, נישט וועלכע, וויפיל, איך האב פארגעסן וויפיל, so אונז ווייסן מיר ס'קען זיין פון one to 60, זאגט דער רבי אז ס'קען זיין ער האט געזאגט twenty three, ס'קען זיין ער האט געזאגט forty seven, איז דארף ער ברענגן two, three, four, five, six, פון צוויי צו זעכציג, וויפיל עשרונות גייט דער מענטש ברענגן? פון צוויי צו זעכציג? יא. 59, right? וואס? ניין! ער זאל ברענגען א מנחה פון צוויי עשרונים. Plus three plus. Plus, exactly. וויפיל איז יענץ? Perfect numbers. Exactly. So די די דאס איז אין total, איך געדענק ס'איז איבער טויזנט, איך געדענק נישט וויפיל ס'איז. Anyway. זאגט די הייליגע גמרא פשיטא, עשרונים איז הרי עלי עשרון יביא עשרון יביא אחד, אוודאי פשוט. די גמרא עשרונות יביא שתיים איצטריכא ליה, די חידוש איז די נעקסטע הלכה. גמרא נמי פשיטא מיעוט עשרונות שתיים איצטריכא. מיעוט עשרונות שתיים איצטריכא ליה. זאגט די גמרא, ס'איז פשוט אז ווען איינער זאגט צוויי עשרונות דארף ער ברענגען צוויי, אבער דאס אז ווען איינער זאגט עשרונות און ער זאגט נישט וויפיל, איז זאג מיר אונז אז ער האט געמיינט צו זאגן מיעוט רבים שניים ממילא ברענגט מען צוויי, ס'איז נישט קיין ספק. די הלכה איז אז ער ברענגט צוויי, ווען ער זאגט עשרונות איז די הלכה אז ער ברענגט צוויי. דאס איז דאס איז א חידוש, דאס איז וואס מ'זאגט. זאג מיר פירשת, ואיני יודע מה פירשתי יביא שישים עשרון, מאן תנא. אמר חזקיה דלא כרבי. יא, ווייל אונז האמיר געזעהן, אונז האמיר געזעהן אז אויב איינער האט, אויב איינער האט מפרש געווען, איז איך גיי ברענגען א מנחה, און איך האב מפרש געווען וויפיל איך גיי ברענגען אויך, נאר איך האב פארגעסן וויפיל, און די חכמים זאגן ער ברענגט די max, די max איז sixty. יא, די גרעסטע מנחה וואס א מענטש קען ברענגען איז sixty. זאגט די גמרא, די sixty איז דלא כרבי, ווייל די רבי הוא אמר יביא מנחה של עשרונות מאחד ועד שישים. זאגט די גמרא, ורבי יוחנן אמר אפילו תימא רבי בעי מפרשתי עשרונות, אבל לא קבעתן בכלי, דמייתי שיתין עשרונות בשיתין מני. אה. ס'דא צוויי וועגן פון ברענגען א גרויסע מנחה. איינס איז צו זאגן אז איך גיי ברענגען א מנחה בכלי אחד. דאס מיינט איך גיי ברענגען א מנחה פון twenty four עשרונות. יא, א מנחה פון twenty four עשרונות בכלי אחד מיינט אז דו גייסט ברענגען א גרויסע שיסל מיט 24 עשרונות. דאס איז איין מין מנחה. נאכדעם איז דא איינער וואס זאגט איך גיי ברענגען 24 עשרונות, אבער ס'איז לאו דווקא בכלי אחד, so ער קען עס ברענגען אין individual כלים. איז אזוי, ווען איינער האט נישט קובע געווען אין איין כלי, ער האט מפרש, ער זאגט אזוי, איך האב געברענגט, אבער איך ווייס, איך האב געזאגט איך גיי ברענגן א מנחה, און איך האב מפרש געווען וויפיל איך האב פארגעסן וויפיל. איז אויב האט ער נישט, אויב ער האט עס נישט אריינגע limited אין א כלי, איז דעמאלטס זאל ער ברענגען, איז דעמאלטס קען זיין ער האט ער האט געמיינט צו, דעמאלטס קען זיין אז ער האט געזאגט ער גייט ברענגען צוויי 23 עשרונים, 23 עשרונים זאל ער ברענגען individual 23 עשרונים, אויב ברענגט ער 60 האט ער גע cover ט אלע bases, ווייל אדער האט ער געברענגט 23 individual, אדער האט ער געזאגט 47 individual אדער 53 individual אדער 2 individual. אבער ווען ער ברענגט 60 האט ער געברענגט any פון די number individual האט ער יוצא געווען זיין נדר, און ברענגט ער נאך רבי ישעי' בר' משה. אבער אויב האט ער געזאגט איך האב מפרש געווען בכלי אחד און איך געדענק נישט וויפיל, זאגט דער רבי יעצט קענסטו נישט ברענגען 60 בכלי אחד, ווייל 60 בכלי אחד איז נישט די זעלבע זאך ווי 23 בכלי אחד, ס'איז צוויי אנדערע זאכן, און ממילא דו ביסט נישט יוצא מיט דעם, ס'איז נישט דא בכלל מאתים מנה, ס'איז צוויי אנדערע נדרים, און ממילא לויט רבי ווען דו האסט מפרש געווען בכלי אחד און דו האסט פארגעסן וואס, דעמאלטס דארפסטו ברענגען מכאן ועד שישים, אבער אויב האסטו געזאגט נישט בכלי אחד, איז דעמאלטס אפילו, דעמאלטס וועט רבי מודה זיין צו די תנא קמא, אז אויב ער ברענגט שישים עשרון האט ער גע cover ט אלע bases. זאגט די גמרא הרי עלי מנחה יביא איזה שירצה. גמרא תנא הואיל ופתח בו הכתוב תחילה. אה, איז דאס גייט לויט רבי יהודה. פארוואס לויט רבי יהודה קומט מנחת עולת קודם? ווייל פתח בו הכתוב תחילה. די גמרא אלא מעתה אומר הרי עלי עולה. יביא בן בקר הואיל ופתח בו הכתוב תחילה. מן הצאן, יביא כבש, הואיל ופתח בו הכתוב תחילה, מן העוף, יביא תורים הואיל ופתח בו הכתוב תחילה. יא, מיני אזוי, אויב אזוי, איז אויב ווען איינער זאגט עפעס סתם, גייען מיר אייביג מפרש זיין מיט דאס וואס פתח בו הכתוב תחילה ווייל דאס איז די חשוב'סטע און דאס איז די standard, איז אויב אזוי, יעדע מאל איינער זאגט איך גיי ברענגען א קרבן עולה, דארף ער ברענגען א בן בקר, ווייל אן א פרשת ויקרא, די ערשטע קרבן פון עולה איז א בן בקר. ווען איינער זאגט ער גייט ברענגען א כבש, א צאן, גייט ער אייביג ברענגען א כבש, נישט א עז, ער גייט ברענגען א כבש. ווייל ווען די תורה רעדט פון מן הצאן זאגט ער מן הכבשים ומן העזים. און און אויב מן העוף גייט ער אייביג ברענגען תורים. אזוי איז. ווען איינער רעדט סתם זאגט מען אייביג אז אונזער סומען וואס פתח בו הכתוב תחילה, אלמה תנן, הרי עלי עולה יביא כבש, רבי אלעזר בן עזריה אומר תור או בן יונה. קענסט ברענגען וואס דו ווילסט. ווען דו זאגסט א עולה, איז פארקערט, מען ברענגט א כבש, מען ברענגט נישט קיין בן בקר, די standard עולה איז א כבש. און עס קען זיין אפילו א פייגל אויך. איז אזוי, זאגט מיר, ולא פליג רבי יהודה, רבי יהודה דינגט זיך נישט דארט. אלא מאי, עס קען נישט זיין אז דאס איז די סיבה פארוואס ס'איז מיוחדת שבמנחות. און מאי מיוחדת שבמנחות? דלית ליה שם לווי. יעדע אנדערע מנחה האט א שם לווי, האט א לעצטע נאמען. מנחת מחבת, מנחת מרחשת, מנחת מאפה תנור. א מנחת סולת, ער איז ער איז א מנחה, ער איז א plain ע מנחה, ממילא ווען איינער זאגט מנחה, האט ער מסתם אים געמיינט. גמרא והתנא, הואיל ופתח בו הכתוב תחילה. קאמר. די תנא האט דאך געזאגט אז די סיבה פארוואס ער איז מיוחד במנחות איז נישט ווייל דיין cute טעם וואס דו האסט יעצט געזאגט, ווייל ער איז א מנחה אן קיין שם לווי, נאר די טעם וואס די תנא זאגט איז וועגן פתח בו הכתוב תחילה. גמרא הכי קאמר. איזו מנחה מיוחדת שבמנחות? דלית לה שם לווי, וועלכע איז די מנחה? וואס איז מיוחדת שבמנחות? פארוואס איז ער מיוחדת שבמנחות? ווייל ער האט נישט קיין שם לווי. וועלכע מנחה איז ער? ער איז יענע מנחה שפתח בה הכתוב תחילה. גמרא פשיטא, מנחת הסולת קאמר. סימנא בעלמא. די תנא אליין ווען ער זאגט די דרשה האט דאך געזאגט אין זיינע ווערטער מנחת סולת. און וואס דארפסטו מיך געבן ווייזן אין די פסוק חומש ווי עס איז? ס'איז סתם אזוי, זאלסט וויסן אז ס'איז א שיינע זאך אז די סתם מנחה also happens to be די ערשטע מנחה וואס די תורה רעדט פון. זאג מיר מנחה מיני מנחה. בעי רב פפא, מיני מנחה, מאי. ווען איינער זאגט מיני מנחה, ער גייט נישט ברענגען א מין המנחה, ער גייט ברענגען מיני מנחה, ערליי, פארשידענע ערליי מנחות. כיון דאמר מיני תרתי קאמר, ומאי מנחה דכולהו, ומאי מנחה דכולהו מנחות נמי מנחה מעיקרא, דכתיב זאת תורת המנחה. ווען ער זאגט מיני מנחה, האט ער געמיינט צו ברענגען איין מין מנחה, ווייל ער האט געזאגט מנחה, מנחה איז א לשון יחיד, אדער האט ער געזאגט מיני, און דאס מיינט א bunch, און דעמאלטס גייט מען דא אריינלייגן אין א גאנצע situation, יא, ווייל דו קענסט דיך פארשטעלן, אויב איינער זאגט מיני מנחות, עשרונות, לויט רבי גייט ער דארפן ברענגן 5000, יא, ווייל ער גייט דארפן ברענגן פון two to 60, און אלע פינף times five, right? Anyway. דאס איז די בעיא פון די גמרא. או דילמא כיון דאמר מנחה חדא מנחה קאמר. ומאי מיני מנחה הכי קאמר. מי מיני מנחה חדא מנחה עליה. פון, יא, ווען איינער זאגט מיני מנחה, איז מצד די מיני איז א plural, מנחה איז א singular. איז יעצט וואס האט ער געמיינט צו זאגן? האט ער געמיינט צו זאגן איך גיי טאקע ברענגען א plural, און די סיבה וואס ס'איז מנחה איז ווייל די תורה זאגט זאת תורת המנחה, און ממילא איז פאסט אויף דעם א singular לשון, אדער האט ער געמיינט א singular. און פארוואס האט ער געזאגט מיני? האט ער געמיינט צו זאגן פון די אלע ערליי מנחות גיי איך ברענגען איינע פון זיי, ביז דו טראגסט תפילין זאלסטו מיר נישט פרעגן. זאגט די גמרא אזוי, תא שמע, מנחה מין מנחה יביא אחת, הא מיני, דאס איז ווייל ער זאגט מין, הא מיני, שתיים. אימא סיפא, מנחות, מין מנחות, יביא שתיים, הא מיני מנחה, נישט מיני מנחות, חדא. נו, אלא מאי ליכא למשמע מינה. פון אונזער משנה קען מען נישט, ווייל אין רישא משמע איין וועג, סיפא משמע פונקט פארקערט, פון אונזער משנה קען מען גארנישט מדייק זיין. תא שמע, מין מנחות עלי, איינער זאגט מין מנחות עלי, דא זאגט ער מין מנחות, plural אויף די מנחות עלי, יביא שתי מנחות ממין אחד. זאל ער ברענגען צוויי מנחות פון איין מין. יא, זאל ער ברענגען צוויי מאפה תנור'ס. זאגט די גמרא הא ממיני מנחה. חדא, חדא, איז דארט אויב ער זאגט מין מנחות עלי ברענגט ער צוויי מנחות ממין אחד, מין, אויב ער זאגט א מין אויף singular, מין מנחות עלי ברענגט ער, ברענגט ער צוויי, ווייל ער האט געזאגט מנחות, נו, הא ממיני מנחות, חדא, זאגט מען ניין, דאס איז נישט קיין רעכט דאס מדייק צו זיין, הא ממיני מנחה חדא, ווייל ער האט געזאגט מנחה נישט מנחות, זאגט מען ניין, נישט קיין שום הכרח, דילמא הא מיני מנחה מביא שתי מנחות משני מינים, ווייל ער האט געזאגט מיני, זאגט מען ולא תנא הכי, אונז האבן געלערנט מיני מנחות עלי מביא שתי מנחות ממין אחד, מיני מנחות עלי מביא שתי מנחות משני מינים. אה, so אונז האמיר דא אזוי, אונז האמיר מין מנחה ברענגסטו, אונז האמיר אזוי, אונז האמיר אזוי, מין מנחה, איין מין מנחות ברענגט איין ברענגט צוויי מנחות פון איין מין, מיני מנחות ברענגט צוויי מנחות פון צוויי מינים. יעצט, וואס איז מיני מנחה? לכאורה וואלט געדארפט אויסקומען, ברענגט איין מנחה פון צוויי מינים. כאילו איינס פון each. Okay. איז געטון בדווקא. ווייל מ'האט נישט געווארט אויף אים. זאגט די גמרא ולא תנא מין מנחות עלי מביא שתי מנחות ממין אחד, מיני מנחות עלי מביא שתי מנחות משני מינים. זאגט די גמרא הא מיני מנחה חדא. נו, מיני מנחה איז חדא, ווייל נאר מיני מנחות איז שתיים. גמרא דילמא הא מני רבי שמעון היא דאמר מחצה חלות ומחצה רקיקין יביא. אה, beautiful gorgeous הערליך אין די וועלט. אז אונז האבן דאך רבי שמעון וואס זאגט אז ווען אז אויב איינער, ס'איז דאך דא א מאפה תנור, א מאפה תנור קען זיין אדער חלות אדער רקיקין. און רבי שמעון זאגט ס'קען זיין מחצה און מחצה, איז beautiful. איז אויב איינער זאגט מיני מנחה, עט אויסקומען צוויי מינים פון איין מנחה. דאס גייט זיין רבי שמעון וואס זאגט אז מ'קען ברענגען איין מנחה וואס דאס איז א מאפה תנור, און אין דעם איז דא צוויי מינים, מחצה חלות ומחצה רקיקין. מאי מיני מנחה מנחה דאית ביה תרי מיני. אבל רבנן דאמרי מחצה חלות ומחצה רקיקין לא יביא. מביא שתי מנחות משני מינים, קען זיין טאקע מען וועט זאגן שתי מנחות משני מינים. פירשתי ואיני יודע מה פירשתי יביא חמשתן. אויב איינער האט מפרש געווען ער גייט ברענגען א געוויסע מין מנחה, דארף ער ברענגן אלע פינף מיני מנחות. מאי טעמא? אמר רבי ירמי' בן דלא כרבי שמעון, דרבי שמעון כיוון דאמר מחצה חלות ומחצה רקיקין יביא. אי נמי. נו, וואס איז די פראבלעם? איז נישט פינף דארף ער ברענגען זעקס. יא, לויט רבי שמעון דארף מען ברענגען זעקס נישט פינף. ווייל ווייל אין מאפה תנור איז דא צוויי מינים. און און ער וואלט געדארפט ברענגען איין מאפה תנור אין ביידע מינים. Okay. אי נמי סבר לה כרבי יהודה דאמר כל המנחות באות עשר. לויט רבי יהודה וואס זאגט אז אלע מנחות קומט פון 10 חלות, איכא לאספוקי בארבע עשרה מנחות. איז דעמאלטס איז דא 14 מיני מנחות. פארוואס? וואס? אויב וועט ער האלטן אז רבי שמעון האלט ווי רבי יהודה? וואס? אויב וועט ער האלטן א hybrid פון רבי שמעון מיט רבי יהודה צוזאמען, דאס איז די פראבלעם? רבי יהודה האלט אז ס'דארף קומען 10, ס'דארף קומען 10, ס'דארף קומען 10 חלות. נו. יעצט גיימיר דא בלייבן ווייל איך קען נישט לערנען אונטער pressure. און דער ווענט זי געבט מיך attitude. אוי, חוץ אויב דו זאגסט מיר כ'האב נאך 5 מינוט. Okay, זיי געווינטשט. רבותי, מארגן גייט מען continue ען, ושלום. בענצי, ווי איז דיין מנין? מנין איז דא. נאך איין צוויי וואכן, דו הייסט שוין נאך טייל?